Self Help Group atum aphan VSO keron pon. PMAY-G ahemso kepatang piserakji aphan Bidya Sing Rongpi pen kehang. Kangbodet a-document kelong abang aling ta nangbirtaji aphan Rakesh Hanse pen kachiningri. Martina Teronpi aphan karcho. Kheroni lapen Dongkamukam adak kacheleng PWD atovar repairing keklem asai ke-oi ajok metel arlong adim longduk thokpon rong. Kardom, pini Prime Time thanbang phi neli Merin Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini Matijong niphai 14 arni porphai 10 malom Howraghat VDC asaihem along KAAC keparlo asaihem Animal Husbandry lapen Veterinary Department atum lakha 10 Howraghat constituency keparlo Self Help Group 40 atum aphan akejoi pen VSO keron pon amei padopon. Bangso amei along Howraghat VDC Chairman Ganesh Enghi kechari pon amei along aluhi aman pen kachetongdun KAAC okran kelang EM Khonsing Rongpi, Karbi Anglong District Veterinary Department Officer Dr. Dilip Mahanta pen danglok ongdung man pen kedo atum chetongdun. Pini Karbi Anglong Autonomous Council asaihem keparlo Animal Husbandry and Veterinary Department pen SOPD 2020 lapen 2021 aningkan abaha mate apharman pen kedeng pontang ateng pen lakha 10 Howraghat MAC constituency keparlo Self Help Group 40 atum aphan jon 40 VSO Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi lapen Dr. Dilip Mahanta atum arideng pensi ronpon. Laso ahut Karbi Anglong Autonomous Council okpran kelang EM Khonsing Rongpi lamthe kejai pon ke pini labangso ahanve keron pon ke Karbi Anglong Autonomous Council Veterinary Department ahin pensi nangkipi ponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kechari pon asorkar along ong abang rat aphan mathasi bi kepangreng ta akenangsot lo pu pensi ron ponlo lapen phurui athe sitame ron ponpo. Lasi Howraghat arlo Self Help Group 300 do, lasi chuning pen keron pon pangcheng ponlo. Halabangso ahut keron pon long vokak lapen vo laso kachetangte atum aphansi pini abang ke bi keron ponlo lapen Karbi Anglong District Veterinary Department Officer Dr. Dilip Mahanta ahin penta bi kepangreng nangji aron lapen ale kelong pon aphuthak rat aphan klardak pen pachini ponsi mesen pen mei pachun pon. Langhin pen Indrajit Rongphar, 365 News India. Dak Howraghat VDC along hanve keron ponji. Pen labangso hanve ke Veterinary Department, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi nangkipi ponlo. Lapen dak alangli officer ani Mohonto ta neli longlo. Mohonto si laso bostu kevanlo. Ilitum mane akehai Tuliram Ronghang sir kechari pon asorkar along abang nelitum rat aphan mathasi ason amung kenangji alogot la hanve ta kenangsot pusi nelitum matha. Jehetu nelitum pubom Atmanirbharshil Bharat, mane self reliance, so bostu kepathir ponji, mate kepaklong ponji aphansi labangso hanve keron pon akam ta nelitum deng ponlo. Lason thakthaksi dak VDC pen phurui athe ta nelitum ron ponpo. Jate jen monit atum chotiki pen lang kekoi kecholan longji aphan. Lapen ke dothulang ladak VDC pen ason amung kedo-an sitame nelitum mane non ason ason amung keklem pon, ako pangcheng pon pangtang pon thupo. Lapen ke hanve abang nelitum longlo, ning arong-olo. Neli akehai Tuliram Ronghang sir lapen ke EM Dorendra Brahma aphan neli choro parlo. Neli homosti aphan ta ason nangmatha pon thek apot lapen ke alangli Mohonto, Doctor Mohonto aphan ta neli chorolo. Alangli officer, inut sincere officer ajoksi mane rat aphan ason amung nangkevanpi thek apot. Den Arong angkang Adai Hanse arong amekar Borsing Hanse asopo Rakesh Hanse arta 24, alangli pini anerlo apor Den Arong pen Diphu rongsopi an kevangbom ahut Diphu Birla along purse mate poisa kethap abagso chepaklophit. Laso along voter ID, PAN card, ATM, bike RC, Aadhaar card lapen tangka 6500 chepaklophit pusi birta nangpale. Kachethan ateng ke Diphu Birla along bus pen kesun ahut kalite Birla angkang alomsi chepaklo tahai. Lasi kelong abang aling sitame 6900407290 labangso number along nangbirtaji aphansi Rakesh Hanse pen chiningri pon. Wuthung Aji pen Anand Bey, 365 News India. Kardom, neli men Rakesh Hanse, neli rong Adai Hanse rong, Den Arong havar, neli sarpi men Masum Beypi lapen neli po amen Borsing Hanse. Neli pini Diphu vangji pu tovar Den Arong pen 9:30 alom nangbar pen Birla an 12 lahai alom an nanglelo, lapen ke tovar ta bus fare ta tekang longlang, lapen ke Nepali ta bang bus along tong dunjui ne, matangte tovar tong hluang dum ne, labang sisi ne delo neli, seta neli wallet ding boikchok, neli wallet along kedo tangka bang 60000 do, 60000 abat do, lapen voter ID, PAN card, ATM card, lapen neli bike RC do, lapen neli sabura a documents ta duplicate apot abangke voter ID pen PAN card do. Adim abangke kambovek nangji adim, kambovekji pu neli mathadam adim along abangke la Birla angkang alongsi manji, bus along le dunji, seta Birla along pensi dunji, athe neli tangka kepilong Manja alom anta neli pilonglang lapen neli along ne che-o longlang. Lapen dak Birla angkang along pensi neli kesun ahut tong bus along tong klokang dum ne, matangte tovar tong klodum ne, labang isi ne delo neli, seta apor abangke porphai 12 alom apor ansi pensi neli kave chetheklonglo. Lapen lasi do-an kadokave nanglangdun arat atum an sitame ning kangsam ning aklong pen choningrilo. Jongsi mane mana chechinidun ba mane jong korte ingjir jongsi long pulotangte nangchiritan pu pusi ningthelo. Lapen neli men ta Rakesh Hanse pu malo, Facebook along ta neli post do, dak neli contact number ta dolo. Ardak nanghumri ik pen nangchiritan pu pusi ningthelo. Kardom. Pini arni kangsam porphai 3 apor malom Hanjanglangso Jang-et Terang LP School asaihem along Martina Teronpi aphan karchopon. Labangso amei kecharipon Diliram Terang, alohi sarpo aman pen kachetongdun Hemari Tokbi lapen manpeng alohi Rajen Rongpi, Sarsing Tisso BJYM kongchunbang, Honmili Tissopi lapen SGB GB atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Rajendra Rongpi ahin pen kepathu kethek pen ta ale longdun un pu pini kachetongdun arat angno lamthe jaipon. Hemari Tokbi ahin pen ta sai chotiki aphuthak lapen kepathu aphuthak lamthe pachinipon. Martina Teronpi alangli rong ke Jang-et Terang Hanjanglangso, alangli po amen Samson Teron lapen alangli pe amen Basapi Lekthepi. All Assam kepathu Guwahati along kachepatedun ahut kekat kachepatedun along rup anong echepalongdun apot Martina Teronpi aphan Jang-et Terang arat atum archopon. Lapen dak itum pini dak itum aphan alohi sarpo lo, Tokbi sar kehai lapen aku gaonbura tame nangchetongdun alanglitum aphan sitame neli parpiklo, lapen neli bang apot pu sitame alangli media kehai sitame kethe sangta andun pen alangliphan dak thuro pilo. Je pini lapuson apor keme dak Jang-et arong along dak arong asor pen lapuson khela dhula aphuthak, mesen a, thedini akiju mesen chethan nang chimum nang pen nangkehang pu sitame lapuson apor keme apot athuro pilo. Neli pading damo, pinan pen si pajutlo hi. Non malomso apor te ako dak field along dam penang di hala master atum la kapta pu Karbi Anglong ji hala dak. Lasi aphrangsi dak arat atum aphan khela dhula aphuthak sabo thihek pensi neli than kangpo. Ahok lo, khela dhula ke ningkan ko-an pen ilitum lapu senior atum ilitum aphan nangkejapon nangkethanpon pen neli sangsedet akai lobing kan pathudun long. Ne ta sangkok asonte ne pathudun longledetpo. Lasi dak arat atum aphan sitame osomar atum aphan aphrangsi osomar pamesenji pulote nangtum api apo atum, api apo atum aphan choningri lahelo. Nanglitum api lapen apo, nanglitum banghini angbong chinghon seroi theklo pulote osomar atum gyan nanglong. Laso gyan alongsi osomar atum aphrang nang. Lalo aphrangsi nangtum dak arat aphan nangchoningri kedan. Api apo mesen nangpo pen osomar aphan kepacharli nang toi vet nang. Kaporhi lapen kapathu, lapuson ni toi nang. La kapuson ni toilo pulote kaporhi ta thekpo, lapu kepathu ta thekpo. Lapen osomar atum physical ta mesenpo, lapen agyan ta mesenpo. La, lason neli than pamelo. Lalo pute dak arong. Dak arong aphan atur vanpon atum. Non isi, for example, Martina. Ningkan kon ne pen pu Terang sir. Alangli chepaduk pen thanbom thanbom pen. Netum along nangkarju pen lapu thannon, lapu thannon pen. Thanbom thanbom pen osomar abang ne khela ponbomlo, alang idea longbomlo. Lapen non pini an alangli haladak Diphu along chepalonglo pen Guwahati an pathudunlo, Bahari Stadium hadak ke Suru Hojai ke National Game kepathu field alongsi alang pathudam longlo. Jo lapuson along osomar atum, itum arat, itum osomar atum jongsi nangpathupilo pote, itum ko-an lone ning karong. Lasi, apipo aphan tame akiro pipan pilo. Je labangson osomar atum aphan pasang pi. Kaporhi lapen kepathu. Lalo pulote osomar atum mo arnisi alangtum mesen apor, la bojok atum, age lahai isi apor vanglo alangtum ma sakuri sitame joike pen long. Lumbajong constituency angkang Diphu pen Manja adak 7 miles angkang Ram Inghi arong amekar Bidya Sing Rongpi aphan sorkar pen PMAY-G ahem 2017 lapen 2018 aningkan apharman panong pisi hem kimpilo. Bonta 2017 lapen 2018 aningkan pen kikimbom ahem pining anta ketangtedet ajok hem kelongdunvek abangphu Bidya Sing Rongpi bangso ahem nangpatangpi serakji aphan pherangke athengno lamthe kachiningri pedopon. Bidya Sing Rongpi pen kethan ateng ke bangso ahem kekimji aphan sorkar pen nangkethaptang atangka anta ulai laplo, lasi ajat non bangso ahem nangpatangpivek nangji pusi Bidya Sing Rongpi pen contractor Lunse Bey aphan chiningripon. Diphu pen Deboram Kathar, 365 News India. Kethan ba, neli men abang Bidya Sing Rongpi. Non dak Ram Inghi arong. Neliphan ko, neliphan hem nangpatangpipedetlo, yo. Tangka abang neli ulai iklaplo. Ansose tame neliphan hem nangpatangpi aphan tame yo, neliphan la-an. Neli ko-an neli machupu dak tame neliphan yo. Nangpatangpipedetlo. Lasi neliphan hem nangpatangpi aphan lasi nangtum aphan nangchiningridun iklo. Neli mi Ram Inghi arongso. Acha, poisa ke batai ko-an hagi ulai tangke? Poisa abang ke, neli abang ke batai thomlo. Tame yo, hem abang nangpatangpipedetlo. Ko-an lagi ulai ke? Poisa abang ke pudetpo, 1,40,000 lo. La batai thom pen he? Oh, laso poisa, laso poisa nangliphan nangpi ma nangpipe? Nangpi, nangpilo. Tame nangpi ta 1,000 bak si nangpichot neliphan. 1,000 nangpi ma? Lasi neliphan ulai dam ta la, neliphan poisa ko ulai dam ta la nani puta nangthan nangne nangpupe. Lasi neli ta yo. Kopilo nangli methang le ke ulai dam kali ma? Hatum si ke ulai dam ma? Ke ulai dam abang ke, oh, tum pen nang rapelo, sitame tangka abang ke. Nang hangponpo, dun nangpo, ulai pipo, poisa pon lapo. Lasi atangka abang ulai plotpo. La-an po. Apoisa ulai plot pen, neli hatot, neli chideng nang. Ante la abiti ke ma lake tok ke? Abiti neli methang. Te la abiti thok apharman poisa chelonglo ma? Lake abiti thok apharman neliphan nangpipe. Kopilo nangpu ke, nangpiji pu ma nangpipe pulo? Nangpi ta pupe, nangpipe ta pupe. Lake neli methang si abiti ta chethok. Ante laso ahem kekim ningkan ko-an abang dopo? Lake ningkan do-o lo. Laso ningkan do-o mane ini example pu tha to, ningkan ko-an abang dopo? Lake ningkan hini abang dopo. Ningkan hini abang dopo lasi. Matijong niphai 13 arni Nijang Karbi Anglong Kheroni lapen Dongkamukam kacheleng PWD Lifeline atovarpi repairing asai keklem along longduk loksi kethok saide lapen bangso atovar lapuson longduk jongsi thokbom pulote ko-ansi arji keding nangdunpo lapen contractor pusitame amethang ale kacho-enji aphan chotsi lapuson asai keklemlo puta ongdung arat atum pherangke athengno nangpachinidun. Lapen lapuson asai keklem kesai oi along PWD department lapen PWD Dongkamukam under division executive engineer atum pusitame thangnat kachelangdun ave lapen bangso atovar along lapuson longduk jongsi thokponbomlang pulote ningkan isi anta nangdunde puta rong arat atum pherangke kahumridam ahut nangpachinidun. News Desk Report, 365 News India. Lakha 22 Sarupathar constituency angkang Balipathar ahavar Vai Terang arong, Nokbe Teron, Hemchandra Hanse, Mohori Tokbi, Sikari Bey, Laichan Tisso, Sini Teron, Poklem Lekthe, Kanbor Terang arong lapen Dharmosing Bey arong arat atum kedam kevang kacheleng akesung pini arni anta chetongpon nangbomlo. Lo charli musomar atum arnivang kacheleng kesung anchot kali, matne arat keso ke-un-e kachetong, se kachelang ahem kacheponji aphan 108 ahem konglong anta pakonglong un-e, barla aporlo pulote lapen ningkreng aporlo pulote aduk jangphlung atovar asonsi mandet. Lasi non prapjin pen labangso atovar black topping atovar kapamanponji aphan havar arat atum pen chiningripon. Jongsi havar arat kacheleng akesung nangchiniponpelang pulote non kevangji MLA kilik ahut chethekpon longpo pusi havar arat atum pen birta nangpidun. Lasi non prapjin pen rat kacheleng kedam kevang atovar akesung nangkapajokponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council PWD in-charge, EM, CEM, MLA lapen MP atum aphan Sarupathar ahavar arat pen chiningripon. To ante pini la Sarupathar, Bainong Sarupathar angkang arlo nelitum rong sirkep arat do, lasi rong sirkep arat setame akenang nelitum sorkar aphan kachiningri kangtung abang ke lahenlo, jasemet nelitum kedam kevang aphan varsai kave mate tovar kavedet ajoksi nelitum la Vai Terang arong pen the laso dak kadokave rong sirkep an do, labangso rong sirkep angbong pen nelitum aphan la MLA election aphrang phrang nelitum aphan labangso tovar black topping nangpapiji aphansi nelitum pini arni la labangso news live mate nelitum la Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, ajo keme, kurvangthu.